Bismillahirrahmanirrahim. Qalal musannif rahimahullahu ta'ala wa nafa'ana bi ulumihi fid darain. Amin. Kita undur sedikit leh. Dan mengakali, dan mengakali akan segala arat yang baharu, seperti gerak dan diam. Nah, di situ titik. Nah, situ titik. Nah, jadi si jirim, jirim tu artinya benda. Jirim, jirim tu disebut benda. Inta nang kaya popohonan, tumbuh-tumbuhan, termasuk kita nih, kita nih jirim namanya. Jirim. Nah, jadi si jirim itu, si benda itu, si zat itu, zat baharu nah. Inya itu malazimi dan mengakali. Itu dan itu kayanya ibaratnya waw, itu atap taradub, atap tafsir. Jadi sebenarnya malazimi itu iya mengakali, mengakali iya malazimi. Jadi malazimi dan mengakali jar. Nah, itu sama tak? Sama itu tak? Apa nang dilaziminya, apa nang dikakalinya akan segala arat yang baharu. Arat tu sifat. Sifat yang baharu, sifat yang baharu. Contoh arat baharu seperti gerak dan diam. Gerak dengan diam itu baharu. Baharu itu dari kadada menjadi ada. Ada gerak, berarti kadada diam. Ada diam, berarti kadada gerak. Berarti diam dengan gerak itu bersilih berganti. Nah, itulah disebut namanya arat. Itu arat namanya. Jadi ada gerak, ada diam. Arat tak? Bahanu sayang, bahanu sarik. Jadi babinian ai atau lalakian sama itu tak. Jadi mun ada laki, apakah rajin kurihing tang merangut ha? Ya kah? Rajin manis ja muha ni masam. Mirip binjai. Kayanya tamasam pada binjai. Nah, jadi tata asalnya memberi apa nih, mamalarakan umpama anu senyum-senyum aja. Napa gerang? Itulah laki kita itu jirim wa arat. Ditata bisa berubah. Oleh karena itu di dalam kitab Al-Arad ma jaa wa zahaba bisur'atin. Arad itu artinya sesuatu yang datang. Sesuatu yang datang. Ma jaa wa zahaba. Kemudian inya pergi. Bisur'atin, dengan cepat. Ai urang aridi, aridi itu, itu tak. Arad, arudut tijarah aja. Ya kalo, hanyar imbah manukar barang ka toko, datang urang manukari. Nah, kaluar pada toko sudah. Ya kalo, dapat duit nih. Habis barang di toko, baasa pulang maambil. Nah, jadi iya barangnya, iya duitnya, itu sabarataan taqallubul mal, bergulingnya harta, berputarnya harta. Disebut arudut tijarah. Jadi harta itu inya takallub, datang pergi, pergi datang. Nah, itu jua sifat kita. Bukan sifat harta aja. Bukan sifat harta aja. Oleh karena itu kita belajar kitabun nikah. Masalah babul mukafaah. Lah, napa jar? Al-yasir. Al-yasir itu urang yang baduit. urang yang sugih itu la yu'tabaru fil mukafaati, la yu'tabar fil mukafaah, itu tidak dipandang di dalam mukafaah. Seandainya ada bebinian sugih, sugih bebinian nih, lalu abahnya bebinian ini wali mujbir. Wali mujbir itu dua aja, abah lawan kai. Wali saudara kada wali mujbir. Mujbir itu artinya bulih memaksa anak kawin, bebiniannya bujang. Kalau balu kah? Balu kalau janda wajib izin, karena inya sudah gagal suah. Nah, dinta. Nah, ternyata abahnya nang wali mujbir ini mahandakakan anak sidin kawin lawan pundukan. Nang si pundukan ini SPP manunggak 3 bulan. Saking sakitnya tuh. Ini umpama aja ini. Itu di kitab itu bulih kawin. Karena harta itu zillun, harta itu seperti ambayang. Di sisi urang jatuddin, di sisi urang beragama, harta itu tidak dipandang mukafaah. Nah, itu tuh sekadar kita tahu tah. Oleh karena itu harta itu disebut arudut tijarah. Itu beuntungnya. Itu tah. Bungas dintu jua tah. Bungas dintu jua. Bungas. Bungas dintu jua. Bungas dintu jua. Nang yang dipandang itu yang dinnya itu nah, lawan nasab itu nah. Nang apa, tunkahul mar'atu li arba'in kah? Ditungkih bebinian tuh karena ampat, dikawini maksudnya. Ya kala, li maliha, wali jamaliha, wali hasabiha, wali diniha. Jadi mal dengan jamal itu kada termasuk babul mukafaah. Paham ya kala? Nah, dinta, ini umpama bebiniannya bungas. Bungas banar lah. Urangnya putih, mempurak kaya barasiam. Munnya bejalan di timbuk, ayam aja di tangan. Sangkaan beres lalu. Putih, ngarannya gin Aluh Gandum. Putih nang kaya galapung. Bungas pang anak acil nih. Rupanya dikawinakan abahnya lawan pundukan nang lutung. Ni umpama jua pang, dada pang lutung, lutung di Negro sana, di Afrika situ, di Sudan sana tuh, lain Sungai Danau lain. Jadi alhasil itu kada termasuk babul mukafaah. Nah, cuma kalau agama itu mukafaah. Bebiniannya afifah, lalakiannya fasik. Itu anu, munnya inya kada rida, dak boleh. Ya kah? Atau nasab. Bebiniannya Arab, lalakiannya ajam. Urang Kalua umpama. Bebiniannya Arab. Kada ridho anaknya. Nah, kada kawa tah. Jangan cangang ke kawan. Itu contoh aja gitu. Munnya rida, kada apa-apa ai jua. Ini kisah kada ridho. Nya mukafaah itu syarat rida dua, rida wali dengan rida bebiniannya. Nah, dinta itu di kitab ta. Cuma bebulik ke bungas, bebulik ke harta. Ternyata itu kada dipandang di dalam mukafaah. Karena bisa aridi pang lah. Gitu. Bungas bisa lah hilang. Bisa hilang. Dapatnya si tuha. Kererot muha. Bahari bungas ai sidin. Gitu. Atau dapatnya kecacar. Ya kah? Atau dapatnya si kunat. Apa tarabah di kandaraan, tapayar sapal. Percaya lah pian. Munnya percaya hungang. Nanti umpama aja bedarah bekunat jadinya. Hilang bungas. Berarti bungas tuh bisa lah hilang. Apa dah bisa hilang? Sugih, sugih bisa lah hilang. Apa dah bisa hilang? Dulu sidin jaya, bisi truk berapa buah, rumah ganal, wayah ini kandaraan gin kada beisi. Apa kada bisa? Nah, itu ngarannya aridi ngarannya. Nah, mudahan paham lah. Jadi seberataan ai aridi. Setiap jirim pasti inya punya arad. Jirimnya haja tagayur, apalagi aratnya. Ya kah? Apalagi aratnya. Intata. Nah, jadi oleh karena itu, si jirim ini inya malajimi atau dan tadi leh mengekali kepada arat yang baharu. Kada disambat baharu gin arat tu baharu. Kada disambat baharu gin arat tu baharu. Nah, contohnya jar seperti gerak lawan diam. Jadi gerak diam itu disebut namanya arat. Asalnya bergerak, lalu berdiam. Berdiam, kemudian bergerak. Itu pang, itu pang. Asalnya sayang. Ini marah. Imbah marah, lalu timbul sayang. Jadi munnya ada urang marah, laki marah, bini marah, kuitan marah, anu, kada usah gin digaganalakan. Ya muhawwilal ahwal, hawwil ahwalana ila ahsanil hal. Anu, jangan kaya ini berumah tangga tu lah. Berumah tangga itu mun ada saikung umpama kada bagus, kada cocok, dah ampihan. Jangan kaya itu. Jangan kaya itu. Anu, dibagusakan, dibagusakan. Yang mana kada cocoknya supaya cocok. Itu, kita nih munnya mencari nang sampurna kada ulihi. Man talaba zauzan bila aibin, fabaqiya bila jauzin. Siapa bebinian mencari laki nang sempurna, seumur hidup kada ulihi, kada beleki. Pasti kita nih ada kurang. Nah, di dalam kurang itu nah, ada jihad berumah tangga. Oh, lakiku nih pamalar. Kayapa aku nih? Kawalah maubah lakiku dari pamalar pemurah? Inya sayang lawan aku, aku gunakan, anu, sayang inya ke aku. Aku ni bungas pang. Aku gunakan senjata bungasku supaya inya pamalar jadi pemurah. Nah, jadi bebinian tu ada jihad. Itu jua si laki. Oh, bini ni kejahil, kada tahu di parukunan. Lajari anak bini ilmu, lajari adab, lajari akhlak. Nang qu anfusakum wa ahlikum nara. Berumah tangga tu kan rekan, partner untuk mencari ridha Allah. Sama itu niatan, mencari ridha Allah. Bahkan ada urang wali takawin lawan bebinian pamamaian. Jadi jar urang, tahannya pang pian. Ganti watun aja. Ganti watun kah jar bahasanya. Ganti nang lain aja. Jangan, jar sidin. Aku tahan ja, insya Allah biniku tu pamaian. Munnya aku talak, aku pisah, lalu ada urang maambil bini inya pamamaian, kasiah urang kada tahan. Biar aku aja nang manyandang. Wah, deda sama ini. Ini ada wali, kan wali tadi. Gitu, hen. Luar biasa tu lah, luar biasa. Jadi untuk anu dijadiakannya kafaratul junub, dikayainya tu pang bininya tu biar pamamaian, panyarikan, disayangi tu pang mahapus dosa. Gitu ta. Cuma sidin sabar pang urangnya lah gitu nah. Dimamai bini tu bungul, bangsat, bukit tu ranai. Gitu. Jadi jar urang tahannya pang tu jar, tahan aja tuli. Nah, sudah. Nah, kemudian pulang sambungannya. Nah, jadi alhasil sama itu. Maka, ini kayaknya natijah nih, anu kesimpulan, ya kah? Maka tiap-tiap yang berkekalan dengan yang baharu, anu, tiap-tiap yang berkekalan dengan yang baharu. Tiap-tiap tu pian dabit tulisi jirim. Jirim, jirim tu benda. Benda. Yang berkekalan, nah, berkekalan tu pian dabiti malazimi. Itu kan malazimi lo tadi. Nah, malazinya lazim tu kan kekal. Malazimi. Malazimi dengan yang baharu. Baharu tu ya arat. Arat tu nah, arat. Sifatnya, sifat si jirim tuh. Nah, ya kah? Itu habar tuh, habarnya maka tuh. Itu jirim, itu jirim baharu jua. Nah, baharu jua. Tahan dulu situ. Nah, inilah kata-kata ulama, tu'rafuz zat bis sifat. Dikenal zat itu, ma'rifatuz zat bi ma'rifati sifat. Nah, sama itu tak enak sedikit kalimatnya. Ma'rifatuz zat, mengenal zat. Nih pian tuh nah mengenal ulun. Kaya apa pian mengenal ulun? Bi ma'rifati sifati, kenali sifat-sifat ulun, baik sifat fisik ulun atau sifat akhlak ulun. Itu ta. Itu sidin kulitnya hitam manis, mata sidin sipit. Kan itu ta. Itu rambut sidin titik-titik. Itu jangan terlalu kasar itu nah. Umpama contoh lah, artinya kenali. Jadi mengenali seseorang tuh dengan mengenal sifat. Itu juga Tuhan. Kita tidak melihat Allah, Allah melihat kita. Cuma Allah Ta'ala jadiakan dalil. Dalil apa? Dalil yang menunjukkan sifatnya. Sifat kesempurnaannya. Allah itu kudrat, Allah itu iradat. Dalilnya langit bumi nih. Tuhan kudrat iradat. Kan gitu tah. Nah, jadi mengenal Allah pun oleh karena itu belajarlah sifat 20. Dada pang orang belajarlah zat, dada, belajarlah sifat 20. Karena dengan sifat inilah kita menjadikan ma'rifatuz zat. Jadi ma'rifatuz zat bi ma'rifati sifat. Jirim melazimi arad. Arad itu sifatnya baharu. Maka, nah, maka jirim itu juga baharu. Maka jirim itu juga baharu. Mengapa jirim itu baharu? Karena sifatnya baharu. Ya kah? Sifat Allah, kudrat Allah kadim, iradat Allah kadim, sama basar Allah kadim. Seluruh sifat Allah kadim. Ketika sifat Allah kadim, maka zat Allah kadim. Mudahan paham, insya Allah. Karena menilai seseorang itu ketahui sifatnya. Jadi sifatnya itu nah. Sifatnya itu nah. Jadi sifat itu adalah mengenal orangnya, mengenal orangnya, sifatnya tuh. Oleh karena itu kan mengenal isim itu itihi alamat isimnya. Ya Allah, alamat isimnya tanwin ya. Tanwin itu aridi. Inya bisa betanwin, bisa kada betanwin. Munnya masuk alif lam hilang tanwin. Itu ta. Alif lam, jar. Alif lam tuh bisa hilang. Ya kah? Tanwin bisa hilang, alif lam bisa hilang, mudaf bisa hilang, nun tasniyah, nun jamak bisa hilang. Sekalipun mereka itu jadi alamat isim. Nah, jadi handak mengenal isim, kenali alamat isim. Alamat isim itu sebenarnya adalah halnya isim. Hal itu ya sifat, sifat ya hal, hal ya sifat. Inta. Ya Allah. Zaidun, jaa Zaidun ad-dhahiku. Jaa Zaidun dhahikan. Dhahik dengan ad-dhahik apa bedanya? Bedanya hal lawan sifat aja. Ya Allah. Nah, sama itu. Jadi sebenarnya hal itu iya sifat. Jadi mengenal orang tuh sama itu. Nah, dinta. Jadi kita nih kada kawa buntung ai melihat sekali dua aja. Nah, jadi orang ta'aruf, ta'aruf. Itu tuh ta'aruf, ta'aruf tuh. Itu tuh. Supaya tahu, oh, orang ini pangarasan nih. Oh, orang ini agak pamalar nih. Oh, han intu tah. Nya pun kada begaul, kada tahu di karakter. Ya kalo, kada tahu di sifat. Muha tu muha antagonis pang, cuma akhlaknya protagonis. Muha tu sangar, tahu jua kah sangar? Mirip Aptin Bangun. Umpama, cuma orangnya bagus banar, akhlaknya bagus banget. Ada ja muha urang tu muha protagonis, muha jagawan, muha Bri Firma jar urang. Itu ta, bah, sakalinya hilang sandal kawan. Itu contoh aja gitu ta. Saya mainjam kada bapadah. Nah, dintu kawan nang menangis. Jadi alhasil kita kada kawa menilai urang itu kecuali kenal dengan sifatnya. Jadi sama itu. Ma'rifatuz dzat bi ma'rifatis sifat. Apabila sifat orang itu hadisah, maka zatnya hadisah. Apabila sifat orang itu qadim, maka zatnya qadim. Nah, sama itu. Nah, kita sambung, kita lihat pulang kaidahnya. Dan tiap-tiap yang baharu, nah, tiap-tiap baharu tu dabitnya kada ngalih kada, jirim dan arad pulang. Nah, bisa kah pian mencatat bisi pulpen? Minta. Tiap-tiap yang baharu berarti jirim dan arad. Papan tulis dan putih. Papan tulis, papan tulis putih. Papannya jirim. Jirim tu benda. Putihnya arad. Insya Allah paham. Munnya belum paham, minum kopi dulu lawan roti-rotinya. Ni baju ulun ni warnanya apa? Putih. Putih itu sifat kada? Sifat tu arad namanya. Sifat hadisah disebut arad. Kalau sifat qadimah, sifat aja. Oleh karena itu, sifat Allah jangan disebut arad. Sifat Allah itu sifat, titik. Jangan ditambahi arad. Karena arad itu pasti hadisah. Pasti baharu tadi jar ulun. Nah, si putih ini berdiri di kain, kain baju. Si kain ini benda. Nah, si kain ini ngarannya jirim. Pahamkah? Jadi baju putih, bajunya jirim, putihnya arad. Nah, mudahan paham. Insyaallah paham. Ni sorban ulun ijau. Ya kah? Ijau itu arad, sorbannya jirim. Kan supaya paham tah? Nah, supaya paham. Dan tiap-tiap yang baharu, yakni jirim dan arad, itu tiada boleh menjadi sendirian. Dah boleh. Dah boleh inya sendirian, dah boleh. Inya kada mungkin rajih binafsih, pasti ada murajih. Inya kada mungkin ada saurang tanpa kadada yang maadaakan. Mungkinlah bergerak saurang, mungkinlah berdiam saurang, mungkinlah putih saurang. Kada mungkin. Dinding tu nah. Ya kalo, anu di sekolahan ijau nih. Mungkinlah dinding tu ijau saurangan, kadada nang tukang cat. Kada mungkin. Kada masuk akal. Nah, melainkan sabit pada akal. Sabit kah? Sabit pada akal, tetap pada akal kita ada jua yang menjadikan, yaitu Tuhan kita yang wajib adanya, yang bersifat dengan segala kesempurnaan. Tahan di situ. Nah, kada mungkin kadada Tuhan. Nah, dalil ijmali ngarannya. Dalil ijmali, dalil ijmali ngarannya. Sama ini, sama ini. Kita ni ada, kita ni ada, kita ni ada. Cuma ada kita sebelumnya kadada. Ada kita ni nah, sebelumnya kadada. Berarti wujud kita hadisun. Wujud kita apa? Baharu. Baharu tu bahasa urang bahari. Buang haknya, hak lil mubalaghah. Napa bacaannya baharu tu? Ba, baru. Baru tu bahasa Indonesia, bahasa kampung apa? Hanyar. Hanyar banar, hanyar adanya. Kita ni hanyar ja, tahun berapa lahir? Hanyar ja, kita ni hanyar. Hanyar aja kita ni, kita ni urang baharu, urang hanyar. Nah, dintu urang hanyar, asalnya kadada, wayah ini ada. Nah, jadi ada sebelumnya kadada, maka si ada itu disebut hudus namanya. Baharu ngarannya. Paham? Tuhan adalah, Tuhan ada jua. Cuma Tuhan itu memang dari sononya sudah ada. Allah Ta'ala adanya kadada awal. Allah Ta'ala tuh kadada awal, memang sidin sudah ada. Lain kita adanya asalnya kadada. Berarti dalil Allah Ta'ala tuh kadada yang maadaakan, kan sudah ada. Lain kita, kita ini ada asalnya kadada. Mungkinlah ada saurangan. Mungkinlah dinding tuh hijau saurangan, kadada nang tukang cat. Dak masuk akal, kada sabit di akal. Pasti ada yang maadaakan, namanya mujid namanya. Aujada yujidu ijadan fahuwa mujidun. Ijad itu gawian kudrat. Karena kudrat tuh gawiannya ijadan wa i'daman. Maadaakan lawan meniadaakan. Maada. Siapa mujid? Innamal mujid wa huwallahu ta'ala. Hanya saja mujid adalah Allah. Nah, itu tak. Alhasil sama ini aja. Di dalam gerak diam kita ada yang menggerakkan, ada yang mendiamkan. Siapa? Siapa muharriknya? Allah. Mudahan kita ingat Allah. Di dalam gerak kita, mudahan kita ingat Allah yang menggerakkan kita. Di dalam diam kita, mudahan kita ingat Allah yang mendiamkan kita. Karena fi'il itu kada jauh lawan fa'il. Paham? Nah, itu tuh kada jauh lawan fa'il. Jadi kita ini adalah objek. Kita ini maf'ul. Subjek adalah Allah. Karena Allah itu fa'il hakiki. La fa'ila illallah. Tidak ada yang memperbuat kecuali Allah. Wallahu khalaqakum wa ma ta'malun. Allah menciptakan kamu dan menciptakan gawian kamu. Kada mungkin bergerak saurangan mun kadada menggerakakan. Kada mungkin berdiam saurangan mun kadada mendiamakan. Han, itu ta. Mudah-mudahan hati kita nih hawas. Hawas tuh jar urang tuha bahari pinandu. Hawas ngarannya. Mun kada hawas kakanakan. Hanyar lahir tuh kada hawas. Kabur masih. Gitu ta. Sesingut ja panjang gitu nih. Cuma belum hawas lagi, apalagi hawasul hawas, awam aja masih. Cuma mudah-mudahan nih nah, berkat belajar ilmu ma'rifah nih nah, mudah-mudahan sedikit demi sedikit, mudahan ditulungi kawa ingat lawan Allah di dalam gerak diam kita. Ya kah? Qiyaman wa qu'udan wa ala apa ta? Junubikum, wa ala janbikum, apa ta? Artinya berdiri, berduduk, mudahan kita ingat Allah. Amin ya Allah. Han, kita ingat lawan Allah. Ingat lawan Allah. Jadi sebenarnya wujud kita dalil wujudnya Allah. Dalil wujudnya Allah. Mengapa gerang? Karena kita kada mungkin ada kita dengan sendirinya. Pasti ada orang yang maadaakan kita. Yang maadaakan kita Allah. Mungkinlah Allah kadada? Tidak mungkin. Itu tuh mengapa alam itu disebut alam. Buka tafsir Fatihah, buka tafsir Sawi Jalalain, Jalalain, buka. Ada tafsir Rabbil alamin. Alamin itu jar jam'u alam, jamak daripada alam. Alam, alamani, alamina. Ya kah? Karena inya jadi mudaf ilaih kepada Rabbi, maka mudafnya dengan ya. Ya kalo? Nah, nasab dengan khafad dengan ya, rafa dengan waw. Mulhaq jamak muzakkar salim. Rabbil alamina. Diambil kata-kata alam. Alam itu jar isytiqaqnya minal alamat. Berarti al-alam, alamin minal alam, wal alam minal alamat. Berarti mengapa alam itu alamat? Li'annahu yadullu ala wujudillah, ala wahdaniyatillah, ala qudratillah, ala rahmatillah, ala. Urang hawas ketika melihat alam, melihat nang masiwallah nih, melihat nang al-alam masiwallah, bayannya masiwallah minal ajram wal a'rad. Mudahan kita ingat Allah. Amin. Dintu urang hawas ta, lain urang kada hawas. Urang kada hawas, kada hawas pang, kada melihat, kada hawas. Mudahan kita hawas. Amin. Nah, ini belajar. Jadi al ilmu tu nur, ilmu tu cahaya turun ke hati, maka hati itu namanya basirah. Lalu hati itu melihat dengan cahaya nur. Sebagaimana biji mata kita melihat dengan ada cahaya lampu. Dintu jua basar kita nih nah melihat dengan adanya cahaya lampu. Dintu jua hati kita namanya basirah, melihat dengan ada cahaya ilmu. Mudahan hawas tadi. Gitu. Jangan lawan duit aja pinandu. Lawan nang tukang anjur duit, tukang cipta duit tuh nah, mudahan pinandu. Gitu. Jangan pinandu lawan nikmatnya aja, pinandu lawan mun'imnya, urang nang memberi nikmat. Gitu ta. Nah, itu hawas ngarannya kita ta. Hen. Gitu ta. Bibir nih nah. Ya, bibir, bibir, bibir. Nih kita belajar tauhid dulu lah. Karena kita belajar fikih nih. Di dalam ilmu tauhid, apa aja gerak itu kan datang dari Allah. Allah yang menggerakkan. Nih kita bibir bergerak. Munnya bergerak bepandir ngarannya. Nah, pandir itu kan ada mahina, ada memuji. Urang nang hatinya dengan Allah, al-qalbu ma'allah, mudahan kita termasuk. Amin. Timbullah perkataan seperti perkataan Imam Bukhari, al-madih wadzamu indi sawaun. Urang yang memuji aku, urang yang menghina aku, di sisi aku, menurut aku, pandangan aku adalah sawaun, sama. Berat nih kalau kita kada sama rajin ya kalo. Munnya dipuji urang, weh, beganal lubang hidung, beganal gulu baju, taangkat burit sakilan, istilah. Ada urang mahina, ada urang membuli, ada urang merendahkan, sariknya luar biasa. Handak bebagai di mana kita bakalahi jar. Itu ta. Nah, itu tanda urang itu kada makrifah dengan Allah. Dak makrifah, dak makrifah, dak makrifah. Yang menggerakkan bibir memuji itu siapa? Allah. Yang menggerakkan bibir mehinaakan siapa? Allah. Qul kullun min indillah. Af'alullah kulluha jamil. Iradatullah khairun min iradatina. Bagusnya kita belajar akidah tauhid nih. Cucuk hidup ini munnya makrifah kepada Allah, surga. Bukti surga apa nah? Kada mau sakit hati. Berarti munnya sakit hati berarti balum makrifah. Karena urang di surga adalah sakit hati? Ndak. Mudahan kita makrifah kepada Allah. Nah, itu ta. Ya tadi al-madih wadzamu indi sawaun tuh itu ta. Itu tuh hati urang-urang, urang wali, urang makrifah tuh dintu. Dipuji tidak ter apa? Dipuji tidak tersanjung, dihina kada tersinggung. Dipuji kada terbang, dihina kada tumbang. Itulah dalil urang itu hati lawan Tuhan. Itu tuh dalil hati lawan Tuhan tuh sampai itu. Nah, dintu. Anu maukur-ukur diri berarti kita nih balum. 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 Cuma mudahan dibari. Mudahan dibari itu nah. Nang kawa memandang gawian Tuhan. Inta gawian Tuhan berataan bagus, gawian kita nang bahanu bagus bahanu kada. Nah, masuk kita ke fikih. Urang yang muntung menyambati urang nang kada bagus, berarti urang tu dihinaakan Allah. Seperti Allah menghendaki Abu Jahal kada beriman. Allah menghinaakan. Muntungnya memuji urang, ya kah? Memuji Nabi Muhammad, memuji urang saleh, baca manakib, baca salawat, ya kah? Nah, berarti urang itu dimuliakan Allah. Seperti Abu Bakar dibukakan hati beriman. Itu fikihnya. Itu ta. Jadi oleh karena itu kita yang bertauhid seberataan datang dari Allah. Cuma jangan sampai muntung kita dihinaakan Allah. Mudahan muntung kita dimuliakan Allah. Mulia dengan menyebut nama Nabi Muhammad. Mulia menyebut dengan nama Allah. Ya kah? Nah, sama itu tah. Anu mamainakan hati tah, mamainakan pandangan tah, sama itu. Nah, kemudian pulang, dan maha suci daripada bersifat dengan kecelaan. Nyata banget, kadada nakais di Quran tu, dada. Kadada sifat kurang di kayah Tuhan. Allah itu maha sempurna, tidak ada kurang. Ya kah? Dan kekurangan. Nah, ada ya, dan kekurangan. Lain kita lah. Kalau kita nih ada istilah apa jar? Al-fadil, al-fadil qad yakunu mafdul fi jihatin ukhra. Itu kita ta, kita ta. Al-fadil, al-fadil itu artinya orang yang istimewa. Al-fadil, al-fadil, orang yang istimewa. Cuma qad yakunu, ya kah? Terkadang, ya kah? Terkadang bisa terjadi qad yakunu mafdulan. Mafdulan tuh habarnya qad yakunu. Ya kah? Isim kananya kan huwa kembali ke fadil. Ternyata fadil itu mafdul. Mafdul itu berarti kurang. Fi jihatin ukhra, pada kacamata lain, pada jihat lain. Itulah kita nih ada min, ada plus, ada lebih, ada kurang. Itu sunatullah, itu kita. Kalau Allah lebih kadada kurang, ingatakan. Allah itu lebih tak ada kurang. Kalau kita lebihnya ada kurang. Itu. Urangnya bungas pang jar. Cuma sayangnya satu jar. Han, ada bunyi sayang. Jurang napa gerang? Anu jar kurang saon. Nah, leh kurang saon nih. Bujur ai tatinggal 9 on. Kan sakilo tu 10 on. Jadi kiau urang, oon. Oon tu kan kurang saon. Kada wani urang, biar bungas rupa. Kaluku nang rahatan oonnya tu nah, disunatnya ampun kita. Bahaya sakalambu. Hen? Dintu tu beuntung ai. Jadi kita ni ada fadil, cuma ternyata juga mafdul. Nah, itu tu lah kita ni lah belajar, belajar sama ini. Melihat urang tu itihi fadil-fadilnya aja. Maitihi diri kita, itihi mafdul-mafdulnya aja. Mau tu kita tawadu. Jangan tapaling malihat urang nang mafdulnya, nang kurang-kurangnya. Malihat diri saurang nang fadil-fadilnya, ya sombong. Jadi sebenarnya sombong dengan tawadu karena berbeda pandangan saurang. Nya sebenarnya kita tu, kita jua nang iyanya. Kita jua. Urang tu nak nyambat kita bungul, bungul situ jar. Munnya kita merasa pintar, apa respon kita nah? Sarik, karena kita merasa pintar. Ada urang menyambat bungul, cuma kita mengaku dasar bungul. Ya kah? Nang pintar tu guru. Nang pintar tu nabi. Pintar. Jakanya pintar sudah kada sakulah lagi, ya kalo? Ini kita sakulah ni tanda kada pintar ta. Nah, dintu kita kakuan diri kita ta. Ketika kita ikrar mengaku diri kita hamba, kita lemah, kita ni memang bodoh, kada alim, yang alim itu Allah. Lalu ada urang menyambat kita bodoh, kada sarik kita. Mengapa gerang? Memang terima kasihlah maingatakan hakikat diri. Nah, baju urang tasawuf ini. Jadi sebenarnya marah dengan pemaaf itu respon kita. Respon kita. Respon kitanya. Gitu ta. Tawadu dengan sombong itu respon tabiat kita. Tergantung tabiat kita. Munnya kita mau memandang urang, nang rendahnya, memandang diri nang lebih-lebihnya. Kita sombong pacangan. Munnya mau memandang urang nang lebihnya, pandang di diri nang kurangnya. Insya Allah kita tawadhu. Itihi kakanakan, inya kadada bedosa. Saurang banyak dosa. Mau tu sayang lawan kakanakan. Itihi urang tuha, sidin rancak betamu Ramadan. Saurang berapa kali hanyar Ramadan. Sidin banyak beibadah. Jangan itihi, sidin banyak dosa. Jangan. Kan ulun melajari fadilnya haja. Jangan meitihi mafdulnya, jangan. Ma, sidin banyak pahala. Aku hanyar berapa kali Ramadan hanyar. Umur 20, 15 balik, hanyar lima Ramadan. Sidin umur 60, 70. Hormati nang tuha, hormati nang tuha. Tadi sayangi nang anum. Jadi timbul akhlak nang bagus. Sama itu caranya, sama itu caranya. Nah, dinta. Jadi sekali lagi kita ini memang tempat nakais, tempat kurang. Mun ada lebihnya itu adalah pemberian Allah, tajallinya Allah. Nah, ini mudahan kita jangan sombong, amin ya Allah. Nah, kemudian pulang sambungannya. Apa pulang? Hah? Maka, maka. Maka adalah baharu alam. Masih ingat takrif alam? Al-alam ma siwallah. Alam itu sesuatu selain Allah. Bayannya ma minal ajram wal a'rad, daripada jirim-jirim dan arad-aradnya tu alam ngarannya. Nah, dia tata. Alam. Ini dalil ijmali yang mencukupkan akan keadaan Allah bersifat dengan segala sifat kesempurnaan. Nah, cukup sudah. Nah, ya kita tuh lagi kakanakan. Wujud artinya ada lawan di antara magrib isya bahari di masigit bahari mah ulun tuh rasa beruntung banget kakanakan zaman ulun tah. Tam tuh kakanakan zaman wayah ini. Gitu, gitu. Jadi HP lagi. Ya kalau TV gin ngalih, radio aja bahari. Gitu. Nah, jadi wujud artinya ada, lawannya adam artinya tiada, wajib Allah Ta'ala ada, mustahil tiada dalilnya, baharu alam. Nah, itu dalil ijmali dah. Alhamdulillah, ampih taklid kita, arif kita. Ampih dah iman kita musyakkakun, iman kita muhakkakun. Hen. Kada ngalih kada, nang ngalih tu kada belajar. Ya kalo? Nah, tata. Kena kidam itu pulang tu. Kidam artinya sedia, lawannya hudus artinya baharu, wajib Allah Ta'ala sedia, mustahil baharu dalilnya. Baharu alam pulang tak? Baharu alam pulang. Nah, gitu. Baharu alam pulang sampai ke kalam tu baharu alam ja. Kada ngalih kada. Gitu. Paling kena ditakuni orang baharu alam tu apa? Nah, takuni kena guru kami. Nah, itu tafsili ngarannya pulang. Yang penting baharu alam tu selesai sudah. Baharu alam tu, kan? Dintu tu urang bahari. Anu, ujar abah guru, ujar arwah guru Seman lain lagi sidin, arwah guru Seman nah. Artinya wujud, artinya ada, lawannya adam, artinya tiada. Wajib Allah Ta'ala ada, mustahil kadada. Dalilnya unda. Dalilnya unda. Unda tu apa bahasa Banjar? Aku lah. Nih, kadada nyawa, mati unda aja. Kadada nyawa, mati unda. Hidup ni kada kawa saurangan. Kita muftakir, iftikar, kita makhluk sosial. Kada kawa saurangan. Kita ni ada rantai makanan, ada ta'awanunya ada. Kada kawa hidup saurangan. Maulah min tunggal kadada plus. Kada beputar kipas angin, kada betianan. Ya kalo? Nah, Tuhan tu sanghaja maulahakan kita tu sapasang-sapasang supaya menunjukakan kita ni hamba berhajat lawan urang, apalagi lawan Tuhan. Awak munnya ringkot cari siapa? Hah? Tukang urut. Ya Allah. Ya Allah. Inggih, awak munnya garing cari siapa? Doktor. Han, itu contoh haja. Artinya ketika kita ini berhajat kepada manusia, mengapa kita kada berhajat lawan Allah? Han, mengapa kita kada berhajat lawan Allah? Padahal arat dengan jirim, asbab dengan musabab itu seberataan berhajat kepada musabbibul asbab. Arat tuh nah, arat yang si putih nih, si putih. Si putih ini lebih pakir daripada si kain. Bepepakiran, bemiskinan. Mengapa, Guru? Karena si putih ini dua kali fakir. Kalau si kain satu aja fakirnya. Ai, di mana, Guru? Nah, coba ulun mamadahakan. Si putih ini kawa hanya berdiri sendiri? Dah kawanya. Berarti si putih ini inya kaimatun alal jirim, inya berhajat kepada benda, kepada papan, papan putih, kepada kain, kain putih, kepada kertas, kertas. Nya kada kawa saurangan. Ya kalo, kada kawanya saurangan. Nah, dinta. Dan si putih ini siapa yang mencipta? Allah. Han, mudilnya kaya itu. Berarti si arat ini dua kali iftikar. Iftikar kepada tempat, iftikar kepada mujid. Mudahan paham. Adapun si kain, si kainnya kada berhajat lawan si putih. Nya bisa ai, aku handak hijau janya. Berarti kan kada mencari putih inya. Cuma si kain berhajat kepada yang mencipta. Berarti natijahnya si arat itu lebih pakir daripada si jirim. Cuma seberataan fakir kepada Allah. Allah menciptakan nasi, Allah menciptakan kanyang. Bukan si kanyang itu yang diciptakan, yang menciptakan oleh si nasi. Allah itu musabbibul asbab. Allah yang menciptakan si nasi, Allah yang menciptakan kanyang. Cuma Allah ciptakan kanyang liwat nasi. Berarti nasi itu sabab, kanyang itu musabab, doktor itu sabab, sihat itu musabab. Nah, mudahan paham. Dintet tak sama itu. Jadi kita ni lah munnya behajat lawan urang lah. Mengapa kita ni kada behajat lawan Tuhan? Padahal urang yang kita hajati itu pun inya behajat lawan Tuhan. Kan? Bulikakan sama itu. Jadi kayalah hati kita dengan kita berhajat kepada Allah. Miskinlah hati kita munnya kita berhajat lawan makhluk. Allahumma aghnini, Allahumma aghnini bil iftikar ilaika. Ya Allah, sugihakan ulun, ya Allah, dengan merasa berhajat lawan pian. Itu tak sugih, sugih. Jadi hidup ni mun ada ta'alluq ke Allah, itu sugih, itu sugih. Siapa urang sugih? Urang yang berdoa. Siapa urang yang sugih? Urang yang ibadah kepada Allah. Itu urang sugih. Nah, sedikit lagi. Maka kah? Maka arti ijmal itu yaitu perhimpunan segala dalil sifat yang wajib. Nah, kemudian adapun makrifah kita kepada segala pesuruh kah, selagi akan datang. Mudahan sihat, panjang umur, murah rezeki, mudahan umroh haji, mudahan makrifah kepada Allah, mudahan khawas, mudahan pinandu, mudahan ingat. Amin. Al-Fatihah.